Sa mano-manong pagtatanim ng palay ang mga magsasakang tulad ni Kata Obinario ng Nueva Ecija. Mababa ang kanilang kita dahil sa taas ng production cost, dulot ng pag-aararo gamit ang kalabaw at pagpapatuyo ng palay sa pagbibilad sa kalsada. Dahil dito, sa bawat 100 sako ng palay, apat ang natatapon lang, kaya lugi ang mga magsasaka. Ito ang problemang gustong lutasin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Libo-libo ring makinarya at pasilidad ang ating binuksan at pinamigay para sa mga magsasaka. Last week, dinayo ng Pangulo ang Guimba, Nueva Ecija para inspeksyonin ang Rice Processing System o RPS, ang modernong pasilidad para sa pagpapatuyo at paggiling ng palay. Pero para pampabilisan, eh, kailangan ito, mechanization ang ginagawa natin. Dagdag pa ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. Pagbibilad sa kalye, maraming losses diyan eh. Tsaka maraming pumapangit yung quality. Better quality means better price. 213 ang ginagawa at ipinamamahagi ngayong rice drying facility sa iba't ibang lalawigan. Ininspeksyon din ng Pangulo ang katabing rice mill. Nandito na yung milling, nandito na yung drying. Lahat ng value added ay nandito, naiiwan sa kooperatiba, naiiwan sa mga magsasaka. Ang modernisasyong ito ang bagong mukha ng agrikultura. Yung mga nagsasaka ay nakangiti at ibig sabihin na maayos ang kanilang hanapbuhay. Sila ang nagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya alalahanin natin lagi ang kanilang kalagayan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ito ang bagong kwento ng agrikultura, ang pagtatanim ng pagbabago at ang pag-ani ng pag-asa. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. An aton oras, may-ada na kita 16 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. And magandang afternoon and malipayon nga pagkarampang ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Panti GIF nga pagkarampang. Yes, April 10, 2026. Kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga kulop. Kumusta kita nga tanan? Kumusta iton aton usa ka semana? O, iton usa ka semana nga paniguro. Dida iton aton tagsa-tagsa nga trabaho, mga pakabuhi, tikang han Lunes nga adlaw. Labi na iton waray holiday sugad ha aton. Looking forward talaga kita, no, hiton sugad hini nga adlaw. Biyernes, nakaka-relax hunahuna pala. Kasi diri puno hiton trabaho buwas nga adlaw. No, diri stressful iton trabaho, nakatutok la dida hiton mga trabahon ha balay, di ba? Tapos kon may-ada man kita mga social functions, yun, may-ada na kita panahon, ano? Sige, basta magkakarampang kita nga diton ka alas 6. And magandang afternoon aton mga tikang ha kuan, tikang ha uma. Sige pa ba iton barabri? Yana. No, ngada yana. Ay, ngada pa iton hit Mayo ata, no? Waray pa baya ak hiagom hin pilipig. Pilipig nga tinumok. Didto ha amon, linupak it ngaran. Hin kagirarasa, hinala. Pumalit ka man hin pilipig, wara madaman im igbabayo. Di man sugad to nga panahon, ano, nga haros kada balay may-ada lusong. Tapos may-ada, ano it hiya? Bayo, yun. Yana, waray kay may-ada naman kita mga mulinuhan. Pagkatapos kadak-an na la daman napalit kita, no, didi hiton mga merkado hiton aton bugas. Ay, oo, Friday nga adlaw. Di kami daman didi ha Borongan, looking forward daman kami hiton tabo. Makapalit hin burobarato, ano, nga mga produkto tikang ha uma, direkta tikang hiton aton farmers. Tikang hiton aton mga puro pangisda. Although, didi hiton kanan isda, danay linab-as na talaga, no? May-ada na mga middlemen. So, diri gud hiya nga gibaratohi. Pero mas barato la gihapon kon ikukumpara nimo didi hiton mga adlaw nga diri tabo. No? So, kailangan duman namon singabuton. No? Kay kon diri sumingabot, iyon, makakapalit kami hin mas mahal iton presyo, no, nga mga produkto. So, buwas Sabado nga adlaw. Sige, abrihi ta na aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Magandang afternoon ngay-an kan Kuya Alex Grafil and company. Inulhag ak niya kanina, siya nga yana la ak hinumdom. Iton paraghimo ngani hiton mga kutsilyo, mga sundang, mga bulo nga idaralos, no? Didi ha Barangay Alang-alang. No? Permi daman hira nakatutok ha aton istasyon, Radyo Pilipinas, Borongan. So, maupay nga kulop, Kuya Alex, danay napadama ak nahingangalimot ha imo pangumusta. So, kanina, ginpahinumdom ada ak niya. Kay linabay ak dida dapit. Diton may Palawan area. So, siring ko pa, abri na iton aton dance floor para hiton aton magigin ka-partner. Ngan habot nga naman hiton sarayaw, diri liwat nauurhi hiton aton mga balita, impormasyon. Aton mga panhitabo, ano iton latest so far? So, didi ha panig naman hiton aton mga otoridad, ay nagdumara hira hin rank inspection yana nga adlaw didi ha ESPPO. Pagparig-on hiton disiplina hiton kapulisan kasi dapat ano hiton aton mga otoridad, mga disiplinado iton hira. Kay kun diri, hira ngahaw daman iton nakakatalapas, ano, hin mga balaod, di ngani iton katungod pantawo. So, asya nga kaulangan may-ada nira mga lecture, may-ada nira mga inspection para masiguro nga nagpapabilin nga propesyonal, disiplinado iton aton mga otoridad. So, kanina nakada ha ESPPO. Pagsusi ini hadton ngatanan nga personnel kon nakasul-ot ba, nga nakasul-ot hadton ira field service uniform kon FSU, no? So, ginsisiguro hini, ano iton it tuyo hiton nga ira rank inspection, kada usa nga pulis, gintatag-usa-usa ha, kon eksakto adton ira uniporme, uniform standards, personnel bearing, no? For example, iton eksakto nga klase ba hiton uniform, tikang didi hiton tiil, tipakadi hiton ira kalo. Pati adton ira boots. Tapos may-ada man hiton ira sinisiring nga grooming standard. Bisan iton pagkapurupanyo gin-i-inspection iton kon busag, no? Hira hin-o nagdumara dida han inspection, nakita kita dida iton aton Provincial Director for Administration. Oy, DPDA na pala si Police Lieutenant Colonel Sisista, Romel Sisista. Hira iya ini adton aton agsob magin bisita, ano, agsob naton ma-interview, komo Chief han Police Community Affairs and Development Unit. Ha pagkayana, hiya na ngay-an iton DPDA, second in rank na ikaduha tikang hiton Provincial Director, no? And yes, para naman hadton aton dida mga naglulurukad. Kumusta man iton pamresyohan? Nasiring nga nag-ubos. Binahar man kuno adton presyo han lukad. So, may-ada didi ginplastar iton Philippine Coconut Authority bahin hiton copra market price as of April 10, 2026. Pinakamahal dito, Region 4A, 52. Farm gate price, mill gate price, 60. Dinhi naman ha aton ha Region 8, 45 pesos and 33 centavos. Farm gate price, mill gate naman, 61 pesos and 30 centavos. Diri man kuno ini, ate. May ko ngani binati, totoo ba nga naabot na la hin 26? Wala ka iba gad ini. Iba hiton nga adi nga 45 pesos and 33 centavos. Nabati ak nakada na la kuno hiton 26. Ngada hiton 30. Kay han hadi, gimahali man adto. Ano, nag-iinubos da man ini han iton presyo, ta kay maubos pa ini, maaram kam kun ano. Ginsuspend kasi adton paggamit hadton lana nga tikang hiton lubi, oil nga tikang hiton lubi, ngada hiton aton mga petroleum products. Kasi dapat may-ada iton balaod nga iginsasagol iton at least 5% ata, ginsuspend ini, dara hini nga krisis iton energy. So, magigin iban iton panginahanglan hiton lubi. Mabarato iton. Alright, ano iton aton ka-partner yana nga oras? Jerly Ladiao Giera. Siguro mga nan-aano yana. Siguro mga nanmamarasyada didi ha Baybay Boulevard. Yupay kasi iton kuan, iton panahon. Tapos mahangin, tapos bakasyon. So, napapalis ngadto labi na iton aton mga kabatan-onan, aton mga estudyante nga nakabakasyon na yana. Mga puro pamasyada na la. Pero didto ba adto nga basketball court? Adton ginaruba, ura-ura man. Imbis nga giupay iton nga gin-uuyasan didto hiton na aton mga basketbolista, no, dinhi ha aton syudad. Nakita ak dida. Didto ada ini Baybay Boulevard nga ginaruba. Ginhibang an ring, no? Adton dida ngani luyo hiton ring nga dapat nasasaltuhan iton hiya hit kuan, hiton bola. Oo. Jerly Ladiao Giera, hello ate. Greetings la to my Tatay Jimmy, kan Jason, kan Kuya Rinan, tas kan Bata Jerry. Mailiw na inha ak, kay wara na ak pag-greet ha ira, sorry la kay an cellphone. Ginlabog ak, baby. Ginlabog man ni Baby Sayla, hinay na la kamo dida. Salamat. Nako, asya ano ito naton mga kabataan. May maaram kamo, may-ada naton mga celebrities, ano, diri talaga nira ginpapakapot iton ira mga kabataan iton cellphone. Iton nga mga baby pa. Hi kita kasi, asya iton aton hinihimo nga ikuruan, iriliaw ba ha ira, no? Kasi pag nakakakapot iton aton kabataan iton cellphone, baa daw. Glued gud iton hira ngada, no? To the point, di na ngani hira nag-iintindi hiton mga tawo nga nakapalibot ha ira. Bisan hiton pagkaon nangangalimtan na, ano. Sige, sige, 26 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Okay, an ato naman dida mga nagsasalinurog hiton ira birthday. Diri ta liwat pwede palabyon iton usa ka adlaw nga diri kita mahatag ha ira hin regalo pinaagi na man la hin birthday song. Mga nagbe-birthday yana nga adlaw, April 10, 2026. Happy birthday tikang didi ha Ballroom ng Bayan and More. Imo kaadlawan, an hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan, an hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Alright, para ton mga nagse-celebrate hiton ira kaadlawan yana. Happy birthday. Iton admin hiton Maslog PNP FB page. Happy birthday. Igkasi taga Oras. Glenn Lugo Susma, happy birthday. Ay, kabaro. Ka-RP man ini. Naka-assign ha RP Manila. Happy birthday, Christopher Tirambulo. And Jonas Godes, happy birthday. Pati kan Palinis Jeronimo Sinubio, happy birthday. Celso Degaño, happy birthday. Mary Picayo Ubaldo, happy birthday. Amon la ginhahatag, gutiay nga butang. Anak. Cha Abednego, happy birthday. An Butros, happy birthday. Uy, adi, kasi taga Oras pa. Gloriosa Mingote, happy birthday. Ken Lacolin, happy birthday. And Attorney Niza April Portiza Anos, happy birthday. Tanan nga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana. Malipayon nga kumpleanyo, and sana damo pa nga birthday hiton iyo ig-celebrate, ano? Gutiay nga butang, an akon kasingkasing. Ngan, syempre, pati gihapon hiton aton listener nga yana iton kaadlawan, imbitara na la gihapon kami, ano? Kay eksakto la kasi Biyernes nga adlaw. Pero bisan pa waray handa, ha? Magin mapinasalamaton. Alright. Adi daman hin importante nga anunsyo para ini hiton aton mga member consumer owners hiton ESAMELCO didi dapit ha North Area Office. Ano, didi hiton may-ada Taft Substation. Magkakamay-ada kasi emergency power interruption buwas nga adlaw, Sabado, alas 8 hit aga ngada hiton ka alas 12 ha udto. Ano, aadi ini iton apektado, ano ini, Barangay San Juan, Feeder 31. Ano, Barangay San Juan, Ait, ngan Barangay Mabini. Kay may-ada igliliwatan nga lokasyon hiton iyo dida primary cutout nga hin line retention ngan line cleaning o clearing iton bubuhaton buwas nga adlaw. Di ba may-ada daman mga naka-schedule nga power interruption buwas hadton ESAMELCO? Lakalawan ta daw la anay. Pero diri kita sakob dinhi hiton central area, waray ko didi nakikita. Adton affected nga didapit ha south. Nahilarom naman ini. Hala, kulawan ta, iton yana nga weekend, hin-o iton magpapaypay. Magpapaypay iton parte hiton Quinapondan, bug-os nga Giporlos, bug-os nga Balangiga. Ay, Barangay 3 Balangiga. Buwas nga adlaw, alas 8 it aga ngada hiton ka alas 5 ha kulop, brownout kamo dida. Dara nga may-ada igre-relocate nga poste hiton DPWH. Tapos, babalyuan daman nga hibang na nga kahoy nga poste hiton ESAMELCO, dida Barangay San Vicente, Quinapondan, and then vegetation line clearing, no? So, asya iton it may-ada. Didi daman ha may-ada Guiuan nga area, ano, may-ada liwat pagpareng buwas, alas 10 naman hit aga ngada hiton ka alas 5 daman ha kulop. Hala, iton apektado nga area, portion hiton Barangay 13 ha bungto hiton Salcedo, ngadto na ha Mercedes, ngadto na ha Guiuan. So, hikamo iton magpapaypay buwas nga adlaw. Ano, may-ada kasi preparation nga bubuhaton, preparation para hiton EVR platform dida Barangay Timala, Guiuan. I guess preparation na ini hiton tutukuron daman nga Guiuan substation. Dungan hiton pagtukod daman hiton 69 kV subtransmission line hiton National Electrification Administration o Department of Energy ba, ano? So, dinhi ha aton, waray ko kinikita, no, nga abiso hiton ESAMELCO. Pero, kulawi la anay niyo adton iyo mga electric bill. Bangin due date na niyo yana. Ta kay sarado na yana iton opisina. Iton iyo na la chance para makahabol nga waray penalty in kon magbayad ka online, no? Online payment. Hi ak yana la hinumdom, yana daman iton akon due date. So, kailangan online payment na lang. Ariel Ladi Carabilo, hello, upay nga kulop, Ma'am Daisy, napabati po, tikang didi ha Barangay Kansangaya kan Avid. Hi! Mga taga Barangay Kansangaya kan Avid, maupay nga kulop ha iyo ngatanan dida. And thank you, Ariel, for joining. Kumusta man? Ano ito nakalinya nga aktibidad yana nga weekend? Baagi upayan ay panlaba, no? Kasi gipapasoi. Di ka pa ngani mahuman hiton imo panlaba. Magtikang ka hiton aga. Sigurado mamara na iton iba, ano? And Jennifer Gulmatico, hello po. Ballroom ng Bayan and more. Gipasoi, grabe. O mapaso, grabe. Stay hydrated. Maupay ngani kay yana. Diri na gud ura-ura, ano? Kay kulop naman, nagsisirom naman ngani. Pero an kanan yana nga saka adlaw. Adi ngay-an hin importante, ano, nga anunsyo para ha aton nga mga Katoliko. May-ada panawagan iton aton obispo, ano, hi Bishop Crispin Varquez, iton Diocese of Borongan. Actually, mangunguna hiya hiton panawagan hiton Santo Papa nga makiusa hiton bug-os nga singbahan para hin prayer vigil dida hiton April 11, so buwas hiton gab-i, to unite in prayer, to implore the gift of peace, and to renew our commitment to dialogue, reconciliation, and nonviolence. Inin may-ada hisumpay kasi hiton giyera didto ha Middle East, ano? Such a collective act of prayer will not only express our solidarity with the Holy Father, but also witness to our shared hope that true peace, which begins in Christ, may prevail in our hearts and in the world. So, gin-aawhag kita hin pag-vigil dida ha The Nativity of Our Lady Parish, ano, ha Borongan Cathedral. Dida ini hiton April 11, buwas, may-ada anay misa hiton alas 6 hit aga. Ipre-preside ni Bishop Crispin Varquez. Alas 7 naman, Eucharistic Adoration and Rosary, matatapos dida hiton kuan, dida hiton alas 8 hiton aga. Hain naman ini nga vigil? So, dida ini aton gab-i. Pero iti adi nga mga nakalinya nga aktibidad, didi la hiton kanan alas 6, alas 7, alas 8. And Frederick Balbabuco, thank you for joining. Tatay Ingo, ni Sir Abner, dida ha Sulat, permanente ginhuhulat iton aton program para la maki-ballroom. Ada, mapaso man atan yana nga adlaw. Ay, swerte ngay-an yana hi Tatay Ingo kasi diri malakat hi Sir Abner. Ano, kasi tapos na yung mga damo nga aktibidades iton DepEd. Nakakapahuway hin tala, pero may dada man ira mga preparation, orientation ba hini nga three terms, three semesters. Hiton usa ka tuig, tikang hadton upat. Ira dada man ig-iexplikar, ano, ngada hiton mga kag-anak, ngada hiton publiko, ngada hiton mga estudyante. Kon pati una no ipapatuman. Maaapektuhan ba iton klase da man dara hini nga krisis? Pero we hope, ano, nga ha pagbalik hiton aton mga estudyante come June, human na iton giyera didto ha Middle East. May-ada na la kita 20 minutos, ugsa mag-alas 6 sa Taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Para it mga taga-Barangay Kansangaya kan Avid. Para gihapon hiton mga aadto ha uma. Memoration family, didi ha Barangay Pagbabangnan. Pasayaw kan Apoy Miyo, didi ha Kampisao, pati kan Apoy Nena, Lola Nena. Nakiki-ballroom gihapon iton hira. An kabataan ha sulod nga eskwelahan. An humay kun katbari, damo kay palay man. Mga hulihan katagsihan ha sulod nga kalipayan. Kamurayawan, kauswagan, hingyap kan ngatanan. Iginaw ha bugto an mag-urusa na kita. Kay an unos han kalalawgan nga papapas na. Kaluyuhan, kaguguptan, masirak na. Kay an lamrag han kabalwasan, aari na. Aber butang basi hi gustuhan, inin tahap-tahap basi hi tikangan, kay di na maantos hini nga tiyan, an damo nga karukayakan. Bahal nga tuba, bahal nga manamit, diri nangungutol, diri gud mabait. Matinlaw na tubig, bagay gulan kapait. Nalakloy ha bukol, diri gud nahapit. Adi an paksiw nga linaga, sinugba nga asa-asa, hinarangan nga sawsawan, in-in daklan si Pingungkada. Aber butang basi hi gustuhan, inin tahap-tahap basi hi tikangan, kay di na maantos hini nga tiyan, an damo nga karukayakan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat. Upaya iton imo pagpalakat. Matinlaw daw tubig, bagay gulan kapait. Nalakloy ha bukol, diri gud nahapit. Adis marasa nga sulsulan, ismak irigno it mag-ada, tiyan mag-ilog hin tukada, bisan dunan nga hugada. Aber butang basi hi gustuhan, inin tahap-tahap basi hi tikangan, kay di na maantos hini nga tiyan, an damo nga karukayakan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat. Upaya iton imo pagpalakat, pag-ikmat ngan ayaw pahuway. And yes, adi naman, ano iton maupay nga balita, tikang naman hiton local government unit hiton Llorente. Kay may-ada liwat, nagtitirok na hira dida hiton ira mga benepisyaryo hiton fuel subsidy nga bubuhaton hiton payout dida hiton April 15. Nagkamay-ada hira yana hin panlista, pagkumpleto hadton mga dokumento hadton ira mga tricycle o public transport drivers. Tapos iton LGU Llorente, may-ada liwat la nira kalugaringon daman nga subsidiya. Pero adton pinakauna nga nakahatag hin subsidy nga LGU dinhi ha probinsya iton Eastern Samar, adton Arteche. Yana nga adlaw, ano? Sige, enjoy la kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Bisan pa may kaupod nga tagay, basta ilagay lamang sa tiyan. Baa diri adi mabuti. May-ada ngay-an naaresto hadton aton mga kapulisan, anay kilawan ko didi ha. Adton mga pulis sa Arteche, may-ada naaresto nga duha ka tawo dara hin alarm and scandal. As in, nakakaiskandalo, ano? Habot nga ini hiton anti-criminality campaign nga ginpapatuman hiton Arteche Municipal Police Station. Pinamumunuan ni Police Captain Louie Gorgonia. Ano? May-ada nira nadakop nga duha ka tawo dara hin alarm and scandal ha Barangay Concepcion. Panalugon ini hiya nga barangay hiton Arteche, pero naaabot na daman ini hiya ata hiton mga sasakyan, didi naman ha tuna. Ano? So, may-ada duha nga naaresto, alias Ingo, 48 anyos, lalaki, inasaw-an, parag-uma, ngan usa daman nga alias Migs, 27 anyos, inasaw-an, may-ada iginlulungon, parehas residente nasabi nga barangay. Ha pauna nga imbestigasyon, adi nga duduha, amo na ini nga mga nagpakatagay, ano, nga nakakadisturbo na dida hadton ira barangay, kay nagpipinabuto na hin paburuthon, ano, mga firecrackers. So, nakakadisturbo na hira dida hadton barangay. So, syempre, aton mga taga-barangay, amo in nagsumat, nagsumbong ngada hadton aton naman mga awtoridad. Syempre, kinadto han aton mga awtoridad, an Arteche MPS, kay pwede naman ngadto an sasakyan. Ada kay nagkadadakop, ano? Ini nga duduha nga nagpapakasimok na, nagpapakadisturbo na, nagpapakaiskandalo na dida hadton ira barangay. Waray gad kuan, waray gad sapayan, ano, ito naglilipay, ito nagtatagay, pero diri daman it pwede nga nakakaribok na kamo, ano, nakakadisturbo na kamo dida hiton iyo mga kapitbahay, dida hiton iyo mga kabarangay. So, amo nga gin-aresto hadton aton naman mga awtoridad. Syempre, pasasakaan hin kaso. Ay, happy Siblings Day! Kanan adlaw yana hiton mga magburugto. April 10, 2026. So, dapat ipakita naton iton aton gugma, iton aton pagtagusya, no? Ngada hiton aton kabugtoan. Hala, hin-o an aton paborito nga bugto? Ubos gad la iton, ano? So, ano na la iton pinakagiupihi nga hinumduman, no? Memory ba, kaupod adto nimo kabugtoan? Basta hi ako, kuan ini. Dida han kagudtiayan pa. No? Iton ngani nagbabaralay-balay. Gamit iton nga mga tampi. Tapos sala nga ginbabaliskad. Iton ba nga para mahimo nga balay. Ay, adi liwat aton maupay nga balita para aton mga taga Department of Education, adton mga school personnel. Tinikangan da man yana nga adlaw, na-apply na ha ira, na-implement na hira iton 4-day work week para iton ira school personnel. So, ibig sabihin, pag Biyernes, work from home na hira. Ngada hiton ka June 5, sa pagtapos hiton school year break. Okay, hira iton mga nanhihibilin ta kay diri man da man hira masyado hin ka-busy. Kay mga nakabakasyon man iton mga kabataan, no? Nakita ko ikaw, nakita ko ikaw, waray kuan. Kumadto han sayaw, kumadto han sayaw, waray kuan. Kasi han hadi, ano, ini nga mga pira nga personnel, iya didton office personnel hiton Department of Education, diri adto hira pwede mag 4-day work week, just like hadton aton da man mga magturutdo, aton mga naka-assign didto hadton mga eskwelahan. Pero tinikangan yana, nasiring hi Secretary Angara, amo in pwede na. Siya nga, makaka-enjoy da man hira, ano, hadton upat la ka adlaw nga pag-report ha school, and then hiton Friday, work from home, pero may-ada hiton mga MOV, adton mode of verification, pagsiguro nga bisan kon aada la kamo hiton balay, nagtratrabaho talaga kamo. Upod ha akon biday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Ngan aton planohon na nga magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Upod ha akon biday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon biday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Biyernes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ngan ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Rizal, Boboy Rubin, Chief Tech Joey Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Engineer RV de Dios. Ini hi Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Happy weekend. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para hadton aton mga balita. Local government unit han Arteche nanhatag hin fuel subsidy para haton mga tricycle operators. Iginlunsad han lokal nga panggobyernohan han Arteche adton usa nga importante nga ayuda para ha sektor han transportasyon yana nga Abril 10, komo proteksyon haton nagtitikabug-at nga epekto haton pag-umento han presyo han petrolyo. Pinaagi haton programa nga TODA Gas Incentive Fund kon TGIF, pinamunuan ni Acting Mayor Roland Boy Evardone adton panhatag hin mga fuel voucher nga nabalor hin 1,500 pesos para ha tagsa nga lehitimo nga operator hin tricycle ha bug-os nga bungto. Imbis nga direkta nga cash o kwarta, ginpili han LGU adton paggamit hin voucher system basi masiguro nga an pondo in mahingangadto gud la ha paggamit hin gasolina. Katuyoanan hini nga magserbi nga buffer o proteksyon ha kita han mga driver ngan operators nga direkta nga naigo hiton oil price hikes. Sumala kan Evardone, ini nga inisyatiba in kabahin haton mas haluag nga estratehiya han munisipalidad agod maprotektaran adton lokal nga panginabuhi ngan masiguro adton padayon nga serbisyo ha transportasyon ha komunidad ha butnga adton mga ayat ha ekonomiya. Samtang pinananawagan haton LGU adton mga operator nga waray pa katagi haton syahan nga hugna han payout nga masingadto la hiton ira BPLO o Municipal Treasurer's Office para umagi hin beripikasyon ngan maasikaso adton ira kaangayan nga benepisyo. An TGIF program in ginlalaoman nga maghahatag hin temporaryo nga kagaanan ha mga pamilya nga naasa la ha pamamasada komo panguna nga surok han pakabuhi. Samtang ha lain naman nga balita, Guso CHIPS Center ha Arteche la gihap, pormal nga aabrihan hiton Abril 14. Produksyon hiton guso ngan lokal nga pakabuhi mas pakekusgon. Pormal nga bubuksan hiton publiko ha tiarabot nga Martes, Abril 14, adton Guso CHIPS Center ha bungto han Arteche. Ini nga proyekto in gindudumara han hugpo hadton mga asawa han mga parapangisda han nasabi nga bungto. Katuyoanan hini nga inisyatibo nga itanyag adton manggad han dagat han Arteche ngan ipakita adton proseso kon paunan-o ginhihimo nga masustansya ngan marasa nga chips an lokal nga guso o seaweed. Labot la hadton pagpalit han produkto, magtatanyag gihapon adton sentro hin mga tour kon diin makikit-an hadton mga bisita o turista an kada pitad han produksyon, tikang ha paglimpyo han seaweed, pagtimpla, tubtob ngada hiton pagputos hadton final product. Magtitikang an operasyon han center tikang hiton alas 10 hiton aga tubtob alas 4 ha kulop kada Lunes ngada hiton Sabado nga adlaw. May-ada aroon nga 15 pesos nga entrance fee nga gagamiton para hadton pagmintinar han pasilidad ngan suporta ha pondo han asosasyon. Iginpapaabot ini nga pitad in mabulig ha paghatag hin dugang nga kita hadton mga pamilya han mga parapangisda ngan magduduso hin sustainable nga food practices hiton aton rehiyon. Ngan samtang ha aton naman katapusan nga balita, ha balita nasyonal naman. Secretary Angara nagsiring nga all systems go na para haton National Schools Press Conference 2026 ha Ormoc City. Iginpahayag han Department of Education nga andam na ini para ha 2026 National Schools Press Conference nga pagdudumaraon tinikang hiton Abril 13 ngada 17 ha syudad hiton Ormoc. Kadungan adton reporma nga nagtutuyo mas mapakusog adton suporta ha mga estudyante, magturutdo ngan eskwelahan, samtang iginpapabilin adton kahusayan ha campus journalism. Nakasentro adton tema han NSPC, mapanuri, mapanindigan at mapanagutang pamamahayag. Gintagan hin duon han NSPC yana nga tuig adton importante nga papel hiton mga eskwelahan ngan sugad man magturutdo ha paggiya hiton mga estudyante para magin responsable nga mga mamamahayag ha complex media environment. Padayon nga nagsiserbi nga national stage adton kada tuig nga conference para hadton pinakamagkarit nga campus journalist han nasod. Adton mga partisipante amo in kinukomponer hadton mga nangunguna nga nagdaog tikang ha rehiyon, nga kon diin magpapaisan-isan ha mga individual ngan group competitions, kaupod na dida adton writing, visual journalism, publishing, mobile ngan broadcast category. Para hugot nga masuportaran adton mga eskwelahan ngan adviser, nagpatuman na adton DepEd hin pira nga mga pagbabag-o, labi na adton pag-transfer hadton school paper contest ha usa nga exhibition format. Isasalida adton exhibit o dida hini nga exhibit adton pinakagig-upay nga publication tikang ha kada rehiyon nga magahatag hin hiluag nga higayon para makita adton mga trabaho hadton mga estudyante ngan maaghat adton balyuay hin hibaro ha butnga hadton mga campus journalist ngan mga magturutdo. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sa rollback sa presyo ng produktong petrolyo sa